Agus iad ceiliúradh tríocha bliain ar an bhfód mbliana tá pleananna móra ag TG4 chun feabhas a chuir na seirbhísí poiblí a chuireann siad ar fáil do phobal na Gaeilge. Siúmid síos le Deirdre Ní Choistín ard-stiúrthóir TG4 agus súil eici ar an todhchaí. An bhfuil móra an tréis airithe ó 1996 agus céir atá le teacht as seo amach. A bhfuil an túnscoil telefíse i gcéirí níos a bhhad níos dúláán aonis ná mar a bhí sé nuair a thostaigh TG4. Tá agus níl is socha nuair thosa TG an tamsin bhí sé dechar mar hampla an bobbal teachtar TG mar bhí érógaí ar le cinn difriúlón na cína heasta le rt a teastal le TG is socha inis tá éad ránaí ar fáil gan lot féchan agus is sin an chuí chum síos ar tá muid a ré an ráha agus tá ráha ag an lot féchanna cid gur bháil ó breanúir tá lot féchanna is socha i gceannas nó an uachtar nuair thosa TG bhí an cinál cuacht más mála ag na craoltóirí chormud scéadsa le chéile chormud ar fáile agus bhí an lot féchanna an síos agus breanú ach ní ra ráha acu teachas ahrú a cena leháin go cena leile inis tá ábhar físe ar fáil ar gacha ardan tá daoine sásta íoc as ardan sruthaithe agus cupla ceann agus tá seintóirí inis a fáil níos fearr ó thaobh a chur ábhar ar fáil ar bhealach atá an lot féchanna an breanúir an ábhar ina nám hain. Tá taididanta ag 3 reasons go Tam Ireland mbliana agus tá sé tharbh spéisial ó thaobh breanúch an cín agus nós ní féchanna an lot féchanna agus tá siad rá go mé laidú seaca fan géad ar lot féchanna línoch nó lot féchanna telefíse as seo go 23. So le linn móréimhse mar ard-stiúrthóir is dócha feicimid laidú leanúnach ar lot féchanna telefís a fás ar ardan eile. Agus ó thaobh TG4 agus gachmeán eile caihamid an sin a bheith cinnte go bhfuil ar ábhar feicáilach ar ardan ar nús an seintar agus ar ardan a nús Sky Glass agus an rudí seo ar fad go bhfuil muid an eicáilach agus is obair mhór é sin a gasmuid dhéanamh leis an rialtas le cinnte go an rud seo maidir le prominence nó inecacht na meán seirbhíse poiblí ar na hádan eile nach telefís iad agus is doch is príocht é sin romsa mar ard-stiúrthóir le deimhnú go dála sé sin le linn mar réimhse. Cadíonn na sort na stratéisí na an smína atá goibh mar le conas éasóg na Gaeilge idir gréiteacht agus taobhmud an gréiteacht a thuairt libh. So tá blocha go ó neart go neart freisin le blianta fada agus is dócha ó thaobh go an cín tá se le feiceáil go mraíonn daoine óga ar heilifís má tá síach go ban mar hampla Clárach ar nús Love Island, I'm a Celebrity agus mbliana go háirt na Traitors, bhí daoine óga breanúir. Tá bhrí sin má tá ábhar go síach go ban, bééis siad de breanúir sin ar an telefís agus tá TG4 is can go na príomhsprach ní strátéis sin go bhfuil muid an freastal ar daoine óga. So tá sé gceist go mé potta muoinethe ar le mar chuid go buisiad comisisnethe TG4 ar fáil go ábhar go daoine faoi 3 nó daoine óga agus gúil muid a díriú go sonrach ar an sprucht le féchanna sin tríd chláiricha ar ard-caid an gon telefís agus socha má an tábharsach má agus sach sanúil gópsan agus díirithe go sonrach ar breanach siad ar. Tuigim go bhfuil plean an rivier na bliana se go méid seirbhís nuachta digitachán. An féidir beáín aráling maiálar chatta é an plean an son. Bhí dó ghlach an rialtas le multaí a rinú i tuairiscáil an comisiún thodhchaí na meán. Bhí ghlach siad le cearchaní mulla a bhí sa tuairiscáil sin. Bhí gá ceannar le bháin le TG4 mulla faoin go ceannas agathirt an neamhsplach ag TG4 seirbhísí nuachta agus bhí mulla eile freisin go abhrenú ar na meán Ghaeilge ar fad trí chéile. So is tócha tá rionsá ibridnta ar an dám mulla ó chuine le. Agus támutéis bheith lé go mion le comisiún meán le RT agus leis an rion faoi seo ach tógan is tócha na rudí seo am le baint amach. Ach is tócha tá sé gceist mar chuid gon boga i dro neamhsplachas nuachta go mbeadh tús a chur
le seirbhís ilar an nuachta go TG4. Faoi láthair tá feastach an nuachta léithúlein a chur an RT ar fáil faoi nachtgréalachan tá cuiníil san nachtgréalachan go gatha RT uairach le go chláirchaí chur fáil go TG4 9 lei tá seirbhís nuachta mar chuid gon uairach le sin. Ach níl seirbhís ilar an ein agus níl mar hampla siomh nuachta ein agus inis an bailach bhfuil daoine fáil an nuacht tá siad alorg a dosach ar an fón agus ar líne. Rinne mu taide a faoi seo I fiche héan rinne olscoil na Gaillimhe agus Red Sea an taide agus léireach go súntasach go rá 16 fan géad go phobal na Ghaeilge a lorg nuacht ar líne ag an am sin. Agus bhain sin siar as phobal na Ghaeilge agus as iiriseoir mar níor hiig daoine go rá se amhla. Bhí is socha nuacht ar an radio sa darna háit agus nuacht telefíse sa tríú háit, so tá obair le déine ag TG4 maidir le seirbhís a chur fáil gon notmhéachna mar tá bhuthab. Is tócha tamantéis eáil ó chin go bhfuil forbartí ar seirbhísí nuacht an Ghaeilge ar líne I aidhmeanna tá seirbhís mar hampla ag forlína Ghaeilge ag the Irish Independent seachtain. Tá seirbhís sin is ag the Journal, tá ag the Irish Times, ag an Irish Daily Mail. Tá neart ábhar Ghaeilge ar fáil ar líne chomála tuairisc ach níl ábhar ar fáil ag TG4 agus cahamud ábhar nuachta chur fáil ar líne. So sin is brocatá ein go dosamud seirbhís nuachta ar líne. Go méid sé ceangailte leis an seirbhís telefíse nach TG4 ach go méid mu a forbar seirbhís seachtláin na seachtainna bhés ar fáil le freastal ar an notmhéachna san áit bhfuil siad a lorg an nuacht ar dús agus is é sin ar líne. So sin an sprocatáin leis. Támatéis bheith obair seo ar bhealachháin ó fiche dó tá a plé leis a chur pleananna le chéile tá rionsá aibridenta tásúlainn go méid túsach ar le seo I dro na bliana I dro brela TG4 be me trocha bliana ar an air ar n-aislingí agus tásúlainn gomach tús le seirbhís nuachta I lár an hartar nám sin freisin. Tá aidhmeanna uaillmhianacha ag an stáisiún lán-Ghaeilge duna blianta atá macróin chun beart a dhéanamh de réir a chcuid. Croí luachana tá pleanach chu níos múchláracha drá míochta ag díreach ar gcuine óga a chruthú agus seirbhís ard-an digitach nuachta a chuir ar fáil ar líne measc na n-aislingí eile atá acu. Tá an todhchaí geal don creaaltóir ar nóí agus mar deir mana TG4 chuinnig súil eile ar an méid atá le tíocht.